Пумиськомы Инмарен мозмытэм лулъёсыз. Яратӥськомы Инмарен мозмытэм лулъёсыз. Аллилуйя, Иисус, о Дух Святой, озьы мед луоз, Инмар Иисусэ. Ми мед быгатом яратыны, яратыны, Инмар Иисусэ, тынад удел адямиосты тынэсьтыд, Иисус, аслад ӟечлыкеныд, кудӥз тон шедьтӥд, дун тырид, аслад йырыныд, кудӥз вияз Голгофа крестысь, Инмар Иисусэ, мозмытон понна. Ми тыныд йыбырттӥськом, тыныд тау кариськом, Инмаре. Чылдэммыя улонмы но мед луоз дан тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. 35-е. Шумпотон мынам сюлэмам. Шумпотон мынам сюлэмам, шумпотон мынам сюлэмам, монэ Инмар яратӥз, мон понна пизэ сётӥз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сьӧлыкме ваньзэ куштӥз, сюлэмам мынам пыриз, йырыныз монэ гылтӥз, табере тон мынам шуиз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ваньмыз мон доры лыктэ, тӥледыз но яратэ, улонысь со мозмытэ, дэлетсэ тырмыт кисьтэ. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шумпотон мынам сюлэмам, шумпотон мынам сюлэмам, монэ Инмар яратӥз, мон понна пизэ сётӥз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Озьы мед луоз котькуд нунал, шум мед потоз Инмаре, шумпотон мынам сюлэмам, Инмаре, тон милемыз яратӥд. Ой, Инмаре, яратонтэк адями куасьме, куректэ, улонлы шӧмыз быре, улонзэ быдтыны дауртэ, но тон, Инмаре Иисусэ, яратӥд, котькуд адями мед шӧдоз, Инмаре, сое яратоз шуыса. О Иисус, о Дух Святой, та быдӟым яратонэд тынад, кудӥз лыктэ тон дорысь. Ми сое валаса вазиськом тыныд, куриськом, Инмаре Иисусэ, озьы яратыны мед быгатом ог-огмес, кызьы асьмемыз, асьмеос ми яратӥськомы. Самой быдӟымез, быдэстэм со уж луэ, Инмаре Иисусэ, кудӥз тон косӥд аслад нылпиосыдлы. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. 75-е. Дан тыныд, Кузёмы. 75-е. Дан тыныд, Кузёмы. Дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмармы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна, дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмармы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна. Табере лябе шуэ мон кужмо, на Дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна. Табере язьвес шуэ мон кужмо, начаре соку шуэ мон узыр. Со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар. О, вӧлысен Иисус, Дух Святой, озьы ик мед луоз, Инмаре, мед быгатом данъяны, тау карыны, весь вань ӟеч ужъёсыд понна, кудӥз Тон лэсьтӥд, Инмаре Иисусэ, котькуд луон, котькуд сузэръёс, братъёс, Инмаре Иисусэ, мед быгатозы Тонэ данъяны, тау карыны. О Иисус, озьы ик мед тыныд ивортӥськом, тау кариськом асьме Утисьлы, Атайлы но Пилы, Святой Духлы, пӧртэм вакытэ. Аминь. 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 Бакель каргонэз, ӟеч кылъёс вералэ. Вместе с ним. Раньше. Кит кезьыт. Бакель? То пие, пие. Да, бакель. Бакель, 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 бакель. Жингыртӥзы институтэ Владимир, али талантлы. Салам вераз, шумпотӥз со, литература вуиз шуыса, табере вожвылъяськом со, пиналъёс доры, адямиос доры вуоз шуыса. Дан Инмарлы. И вот со салам вера вань асьмелы, может быть, да. Эшъёс, туннэ азьланьтомы, йӧтӥськыса Инмарлэн кылыз борды, палэ ваньмыз Библия сярысь вераз. Со паймымон, паймымон литература, паймымон гожтэт, паймымон исторический памятник, паймымон Инмарлэн кылыз, кудӥз сётэ. Одӥг писательёс но, кыӵе гожъясьёс но та произведение асьсэ малпанэн быдэстыны ӧй быгатысалзы. Да. 40 авторъёс, кудӥз олозэс ӧз адӟы. Пӧртэм дауръёсы со улӥзы. Гожтӥськиз со 1600 ар ӵоже. 1500 вуж сӥзён и 100 ар куспын выль сӥзён гожтӥськиз. Но сое огазеязы со произведениез но луиз, асьмеос адӟиськом али та Библия. Сое лыдӟиськод, паймиськод, солэн кыӵе пушкыз, пуштросэз вераны луонтэм. Адями кылдытэмын Инмарен. Куке та дунне, адями эволюцилэн со емышез. Учкиськод ке, пальпотыса серем потэ. Эволюция ӧвӧл, сое нокин но подтвердить карыны уг быгаты, нош лабораториын возьматыны уз быгаты. Если адями сьӧлыкен герӟаське ке, адӟиськом, наоборот луэ, адямиез со пӧйшурлы пӧрмыны кутске. Сьӧлык адямиез пӧрмытэ пӧйшурлы. Да. Со лекоме, сьӧсь луэ, Но Библиын асьмеос лыдӟиськом, тани шуом, одӥгаз псаломын Давидлэн крезьгурез со, 138-тӥ псалом. Таӵе чуръёсыз вань солэн, дышетӥ куткораз ведь, мар-а: Кузё-Инмаре, Тон монэ чаклад, эскерид но тодӥд. Тон тодӥд, ку мон пукисько, ку султӥсько, малпанъёсме но кемаласен тодӥськод. Мынӥсько-а мон, кӧлӥсько-а, Тон монэ чакласькод. Вань сюресъёсы Тон азьын ик тодмо. Кылме вераны ымай ӧй на усьты, нош Тон, Кузё-Инмаре, сое быдэсак тодӥськод. Кылдытӥсь Инмар тодэ асьмелэсь котькуд вамышмес, малпаськеммес, пуком-а, ум-а, ваньзэ со тодэ. Али вань выль технологиос, кудӥз адями малпаз, усьтӥз телефон, шуом, вылласянь куке та технологиос куто адямиез чакланы, эскерыны, солэсь малпанъёссэ контролировать карыны. Олокыӵе но роликъёсыз или реклама сётыса тыршо адямиен манипулировать карыны. Да. Луэ. Али тани, шуом, ортчем толэзе одӥг адями, кудӥз малпаз со, ну, ӟечлык понна, пе, дауртӥсько, калыкез ураме поттӥз. Ураме поттӥзы, шуом, школьникъёс, кудӥзлы 12 арес, 18 арес. Журналистъёс юан сёто со, малы пе, ну, вот. А кытӥ миле пе улыны? Вот пе кивалтӥсь сыӵе, мар, шуом. Адями, журналист юасьыса паймиз, кызьы солы, адямилы 12 арес гинэ, кызьы со улонэз адӟиз-а. Мар солэн визьмаз. Но ответ сётэ: на пыр-пинальёсы сёто кыӵе ке но сиён, картина. Соосын кутско кивалтыны, мар-а? Чеппири дауртэ, шуом, адямиосыз бугыртыны бунт луоз. Но Инмар котькуд адямиез ӟечен кылдытӥз. Тодӥськоды-а? Али та телефон, отын та кнопкаез вань. Кнопка вал со. Мед усьтӥськыса, чиньы понны кулэ. Отпечаток. Кин ке усьтэмез потӥз ке, со усьтыны уз быгаты, люкетэ сётон. Но Библия вера, адямиос сое али гинэ усьтӥзы, но Библия вера, нырысетӥез книга Иовлэн, книгаез гожтэмын. Самая первая книга Библиысь, Иовлэн книгаез. Отын сыӵе чуръёс. 37-тӥ люкет Иовлэн и 7-тӥ кылбураз. Куда? Чиньыын печатез вань. Пужыез, шуом, котькуд адямилэн со аслаз. Повториськытэк. Библиын со гожтэмын. Куда? Нырысетӥ книга, Иов книга. Со академиез ӧз ортчы. Со адямиослэсь чиньызэс эскерыса ӧз ветлы дыр, шуом. Ну, гожтэ ни, учкы ай. Лыдӟомы. 37-тӥ люкет, 7-тӥ кылбураз. Верамын. Солэсь ужъёссэ вань адямиос мед тодозы шуыса, котькудӥзлэн адямилэн ки вылаз печать пуктэ. Отпечаток. Котькуд адямилэн. Криминалистъёс, шуом, если кыӵе ке преступлениез тодон понна, кин отын йыртэмаз, адямиез ӧвӧл ни ке, мар каро соос, стаканэз куто. Шуом ик, если пистолетэз, кыӵе ке но арбериос кылемын ке, соослэсь эскеро учкыны, кыӵе адями. Если со адями сюремын ини ке, со картотекае, со кышкыт адями шуыса, солэн базаез вань. Чиньыосыз. давай. Соя чакланы уз карылы. Но Иовлэн книгаяз гожтэмын ни, шуо, адямилэн чиньыяз отпечатокез вань. Куректылӥз Инмар. Мар шуо, солэсь ужъёссэ вань адямиос мед тодозы шуыса. На. Паймымон Инмар. Но адямилэн визьмаз со дауртэ, куке, али шуом, мукет адями шорысько ке, со мыным уг кельшы. Таиз адями сыӵе мед луысалыз. Даже шуо, тыныд озьы дӥсяськыны кулэ. Озьы ӧвӧл дӥсяськыны. Целый шоуос кылдыто телевидение. Адямиос кутско мугорзэс операция пыр дауртэ воштыны. Да. Ладно, мугорзэс, ымнырзэс гинэ шуом. Син котырзэс. А сьӧд пыри али дауртэ адямиослэсь солэсь ползэс воштыны. Да. Воргоронэз шуо, тон кышномурт, кышномурт, воргорон. Адямиос малпаськыны кутско, может, и со зэмос озьы. Но зэмос со озьы ӧвӧл. Инмар адямиез котькудзэ уникально кылдытӥз. Да. Асьмеос пӧртэмесь, ог-огмылы ум кельшиське, даже отпечаток пальца синэз, каждыйзэ мукет. Да. Библиын гожтэмын со. Ни криминалистъёс, ни кин ке шедьтӥз, учкиз, о, случайно, набор пыр. А Библиез учконо, со кемалась, со кылдытэм Инмар. Асьмеос солэсь ужзэ адӟыса мед быгатомы данъяны шуыса. Озьы ик со чакла эскере, одӥгез брат Баушев Мишамы, шуэ, телефонэз пуктэ радар. Видеокамераос везде сюреслэн, ограничениос. Штраф медам тыры шуыса, учкы, телефонэз тазьы раз учконо. Учкы, ай пе. Телефон пыр милемыз контролировать каро, мынӥськод тазьы, кӧня скорость, кытын камераез. Внукезлэсь пе фотографизэ кӧня ке аръёс ӵоже снимать каремын вал, отчы понӥм но. Учкы, шуэ, раз. Со фотография сыӵе арын, сыӵе чистое снимать каремын. Мар пе та? Милемыз чакло, эскеро. Но сьӧд пыри номыр но выльзэ ӧз малпа. 138-тӥ псаломез лыдӟиськом асьмеос. Кин чакла, эскере? Инмар бере чакла, эскере. Кузё-Инмаре, Тон монэ чаклад, эскерид но тодӥд. Тон тодӥд, ку мон пукисько, ку султӥсько, малпанъёсмы но кемалась тодӥсько. Мынӥсько-а мон, кӧлӥсько-а, Тон чакласькод. Вань сюресъёсы Тон азьын ик тодмо. Не только радар, не только телефон. Только отражениез гинэ сьӧд пыри дауртэ адямиослы аслэсьтыз умойтэмзэ, уродзэ вераны. Реклама пыр. Одӥгез брат шуэ, али телевизорез пе кутскисько номырзэ учкыны. Но вал пе со вакыт, шуко ке, учкод, ну, путешествие, инкуазез возьмато, океанъёсыз, гурезьёсыз, нюлэсъёсыз, северез. Аслам коркам пукса пе учкисько но мон быдэс дуннеез адӟисько. Вал пе со профессор Александр Капица, «Очевидное невероятное», вот там можно учкыны вал. Али шуэ, телевизор кутскиськом но соос супыльтса гинэ уло, соиз урод, таиз урод, соиз мукетыз урод, соиз урод. Йыры пе это, сузьымон уг кутскы. Шуисько, брат, тодӥськод-а, марлы со? Тодӥськод-а, марлы со озьы? Сьӧд пере тыршись адямиосыз ваче ум ик карны. Сьӧлыкен гинэ ум ни быгаты со, юонэн гинэ ум быгаты, калгонэн гинэ ум быгаты, вирус пыр гинэ ум быгаты быдтыны адямиосыз, лушканы аслыз. Со мылкыд каре ещё ог-огенызы жугиськизы ке. Апостол Павел но шуэ: куке ог-огдэ сииськоды, йырйиськоды ке, берегитесь, то есть утиське, тӥ ог-огенды асьтэос быдтэмын медад луэ. Но асьмемыз утён понна та дуннеын Инмарлэн кылыз дышетэ. Нырысетӥез курон-косон, обетование, кызьы, тодӥськоды на? 10 заповедь пӧрись, 10 заповедь со кыклы люкиське. Нырысетӥез, али со Исход, Потон книгаын, 20-тӥ люкетаз со гожтэмын. Потон книга. Соку Кузё-Инмар Моисейлы та кылъёсыз вераз. 10 заповедьёс шуо. Заповедь-то одӥг, но со люкамын. Мон Кузё-Инмар, тынад Инмаред, Египетысь музъемысь ляльчиысь, улон карысь тонэ поттӥсь. Мынам азям тынад мукет инмаръёсыд медаз луэ. Аслыд сулдэръёс, идолъёс эн лэсьтэ. Мар вань вылӥын, инмын, мар вань улӥын, музъем вылын, мар вань музъем улӥын, вуын, соослы туссэс, сулдэръёссэс аслыд эн лэсьты. Соослы эн йыбыртъя, соослы ужаса, тыршыса эн улы, мон уго тынад Инмаред, Кузё-Инмаред. Кылъёсыз юась Инмар. Атайёсызлы янгышъёссэс, сьӧлыкъёссы понна соослэн нылпиосызлы, монэ адӟем потостэм карисьёслы куинетӥ, ньылетӥ незозь, выжыозь вӧсь карисько. Монэ яратӥсьлы мынэсьтым курон-косонъёсме быдэсъясьлы сюрс выжыозь аслэсьтым гажан-алянме сётӥсько. Инмарлэсь, Кузё-Инмарлэсь нимзэ юнме эн вера, уго Кузё-Инмар солэсь нимзэ юнме верась муртэз вӧсь карытэк уг кельты. Суббота нуналэз тодад возь, дун-чылкыт мед луоз со нунал, куать нунал ужа, вань ужъёстэ лэсьты, но сизьыметӥ суббота нуналэз Инмарлы, Кузё-Инмарлы сёт. Со нуналэ Инмар но номыр но эн ужа, тон ачид но, пиед но, нылъёсыд но, ляльчиед но, ляльчи кышномуртэд но, эшед но, ишакед но, котькудӥз пудоед но, тынад коркад улӥсьёс, солэсь лыктэм мурт но, ваньмыз. Уго куать нунал куспын Инмар инмез, музъемез, зарезез но, мар со пушкын, ваньзэ, ваньзэ кылдытӥз. Ну, суббота нунал, весь ваньмыз мед луоз выходной. Собере витетӥ заповедь: анайдэ но атайдэ сӥлы кар. Музъем вылын кема мед улод, та музъемед тынад Кузё-Инмарлы, Инмарен сётэмын. И отын кутске ни: эн виы, азьын-калган сьӧлыке эн пыры, эн лушкаськы, мукет мурт вылэ ӧвӧлзэ вань карыса эн вера, муртлэсь корказэ аслэсьтыд эн кары, то есть не пожелай мукетызлэсь. Витетӥез, то есть ньыль бере витетӥез. Но аслад анаедлы, атаедлы, пе, сӥлы кар. То есть анай-атай, инмысь атай асьмелэн вань. Молитваез вӧсяськыны вераськомы. И озьы ик асьмелэн анай-атайёсмы. Вот. Соку асьмеос адӟиськомы ке, Кин бордысь потӥмы, кин асьмемыз утялтӥз, кин пичи дыръямы со ки вылаз нуллӥз, кин солы сюдӥз, вордӥз, тылзэламы султытӥз. Вала? Ӧз заповедь, курон-косон, курон-косон. Тыныд пегӟес мед луоз, тон кема мед луод музъем вылын, шуэ. Апостол Павел ещё вала на со. Нырысетӥез заповедь. А таяз заповедь со витетӥез. Но Выль Сӥзёнын, шуэ, нырысетӥез заповедь, обетование, сӥлы кар анайдэ, атайдэ. Аминь. Но вот сое ӵушыло быдто ке адямиос, асьсэлэсь выльызэс куашкато, быдто. Со самой шимесэз. Таиз ар асьме черкын ялэмын матыседлы служитон, матыседлы тыршон. Иисус Христос сётӥз вал: кин пе мынам матысе? Кин мынам матысе? Тодӥськоды, мае со вераз Иисус? Лукалэн Евангелиез гожтэмын со, куке одӥг адями Иерусалимысь, то есть Иерихонысь мынэ со Иерусалиме. Разбойникъёс сое куто, жуго, талало, сӧсырмыто. Кыллем музъем вылын. Со сюретэз мынэ левит. А левит со черкын ужась адями, пичи, шуом, священник. Учкиз со адямиез но, дораз кариськыса ӧз йӧтӥськы, со шалак-шалак кошкиз. Кӧня ке дыр ортчыса со сюресэтӥ ортче священник, походкаен, дӥсен, адӟиз со, кылле но, мон слишком святой, шуиз дыр со, неку, эшшо вань на ужъёс, Инмарлы тыршыны, кошконо, со кошкиз. Куиньметӥез адями, самарянин, аслаз посёлокез мынэ со. Адӟиз сӧсырмытэм адямиез, дугдӥз, васькиз осёл вылысьтыз. Котомказэ усьтӥз но отысь аслэсьтыз вӧйзэ поттӥз, виназэ поттӥз со, яроссэ гыньылӥз, миськиз, адӟиз, осёл вылаз понӥз, нуэ со городэ, вуиз отчы гостиницае куноке, шуом. Аслэсьтыз адямизысен со отчы гостиницаын улӥсьлы шуэ: 100 маскез понна пе. Коньдон сётса кельтӥз. А если ещё пе ӧз ке тырмы, мон лыкто, ещё берыкто. Иисус юа: кудӥз куинез адямиос пӧлысь пе матысез? Асьсэос ик ответ сётӥзы: кин пе юрттӥз? Иисус шуэ: мын, тон но озьы ик лэсьты. Ответ притча пыр вераз со юанлы: кин мынам матысе? А куддыръя адямиос малы мынам матысе анае, атае, братъёсы, сузэръёсы, ещё, может быть, кыӵе ке эше, а мукетыз. Но Иисуслэн верамезъя, учком, кинлы кулэ юрттэт, кин уг быгаты ассэ утялтыны. Со вакытэ, вот, пыдйылчи, кудӥз Иерихонысь Иерусалиме мыныку, со адями аслаз пыдыныз ветлӥсь вал, маиз ке но вал дыр солэн дӥсез вал. Может, дӥсен чебергес дӥсез вал, чиньыосаз мар ке тыремын со. Разбойникъёслы, адями вандӥсьёслы со чилясь мар ке мальдытӥз синзэс, соослы басьтыны кулэ луиз, соос талазы, жугизы, кельтӥзы. Священник и левит, храмын ужасьёс, Ритуальной законэз соос быдэстӥзы священниклы, левитлы кулон мурт борды йӧтӥськыны уг яра вал. Вир борды уг яра вал йӧтӥськыны, да, со, шуом, законъя гинэ, ну, чаляк-чаляк кошкизы. Но нуналлы сюлэмзы потӥз, со мыным наштаськыны уг кулэ, вир борды йӧтскыны уг кулэ, со проблема мыным ӧвӧл, кошконо. Но Иисус со планкаез ӝутӥз вылӥе, юрттыны соизлы, кудӥзлы кулэ юрттэт. Кин асьме котырын? А таиз дуннеысь адямилы эксэй, духовной эксэй, шуом, сьӧд пери, тырше адямиослэсь визьмысьтызы даже анайёсыз, атайёсыз ултӥяны. Марлы? Али, шуом, кунгож сьӧрысь Америкаын ке бугыръяськон вал ке, ослы полицилы ужаны, кин Капитолий котырын вал. Соосыз кутон понна, тюрьмае пуктон понна, шуом, наказатьтон понна капчи сюресэ кошкизы. Вот кинлы коньдон кулэ, быгатӥськоды, вот со адямиосыз, кин отын вал, гожтыны, йыгаськыны. Асьмеос адӟиськом, куке асьсэлэсь анайёссэс, атайёссэс, сузэръёссэс вузаны кутскизы коньдон пыр. Ӧй соос геройёс. Вот это вот юрттӥзы, а полиция отдыхатьтэ. Мар-а? Пиналъёс учко, оба, яра ка со. Умой, ӟеч уж, куке аслэсьтыд анайдэ, атайдэ вузад, матысьтэ, тыныд выгода вань ке. Тыныд выгода вань ке, самой со герой. А если выгода ӧвӧл ке, тыныд со. А Иисуслэн притчаез учкиськом ке, самарянин кыӵе ке выгода басьтӥз-а? Дак ачиз со аслаз осылэныз мынысалыз, пыдыз шутэтскысал. Виреныз наштаськысал со кыӵе ке но тодмотэм адями. Гостиницае вуиз, аслэсьтыз кошелёкысьтыз ещё коньдонзэ поттыса кельтӥз. А вдруг гостиницаез кутӥсь адями со кеськись, лыктӥ ке, шуоз, тынад со кельтэм коньдонэд ӧз тырмы, тон кык гинэ кельтӥд, а мон 10 быдтӥ, давай. А маин только со сьӧрыз учкы, со адямилы юрттэт кулэ. На, вот сое Инмар, Иисус силы кариз. Таяз ар асьме черкын, ну, что, матыседлы ужан тыршом. Аминь. Асьмелэн самой матысьёсмы, тани шуом, кин, ну, семья кылдытэмлэсь азьло асьмеос пичиесь ке, анай, атай. Собере братъёс, сузэръёс. А семья кылдытэ ке, кин самой матысез? Инмарлэн шуэм, аслэсьтыз анайзэ, атайзэ кельтоз воргорон, лякиськоз кин борды? Кышноез борды, кышноез марлы со одӥг мугор. Табере мынам мугоры ӝыны луоз, асьтэ мугоры понна сюлмасько ук мон. Визь сальзэ ыштэм адями гинэ аслэсьтыз мугорзэ, шуом, со. Мар сыӵе адямиос возьмато, кудъёсыз кымыссэс порто. Пуны ымныр лэсьто, тазьы ещё операция, ну, адями туж выль быдтэмзэ. Бун. Инмарлы пумит бун. Но тросэз нормальной адямиос асьсэ мугорзылы сюлмасько. И самой матысь адямиосмы асьмелэн, кузпалъёсмы асьмелэн урдлымы кадь. Аминь. Соизлы сюлмаськом, мукетызлы сюлмаськом, соку Инмарлэн верам кылыз быдэстэмез асьме вылэ быдэсмоз. Асьмелэн со адӟе, чакла. Не только кыӵе ке но приборъёс, та дуннеысь правительёс асьмелэсь малпанмес, кыӵе ке но малпанэнымы, настроениемы ужаны тыршыны. Да, соос тыршо настроение, малпанэн кивалтыны. Бугыръяськон понна, адямиос мед ваче султозы шуыса. Одӥг мудрец возьматэ аслаз дышетскисезлы. Одӥгез одӥг банкае, пиала банкае кузьылиосыз. Кузьылиос, горд кузьылиосыз, сьӧд кузьылиосыз понӥз, со банкаын ветло тазьы, ну, ужало. Учкы ай, пе, мар луоз, кин янгыш. Банкаез кутӥз со тазьы, зуркатӥз и пуктӥз интые. Табере учкы. Кузьылиос кутскизы жугиськыны. Горд кузьылиос ог-огзэс, сьӧдзэс соос кутӥзы, соослэн война. Отын кутскиз война, соос жугисько. Устын тамбур отын. И юа: кин, пе, янгыш? А соос малпало: гордъёсыз, а сьӧдъёсыз шуо, гордъёсыз шуо, сьӧдъёсыз янгышесь. Мынэсьтым улонмес. На самом деле, палэнысь улӥсез, кудӥз со зуркатӥз тазьы но, уг тодо. Вот озьы ик, пе, дуннеын, куке адямиосыз ваче султыто кыӵе ке но малпанъя, технология, пе. Тон умойгес, тон уродгес, таиз вылӥынгес, соиз улӥынгес, таиз ещё умой, а соиз улӥсь кыӵе ке но отстой. А? Адямиослэн бугыръяськон, соос кутско гинэзы со керетыны, тышкаськыны, кыл мырдӥсен гинэ. Со пуны, собака, ещё мукетыз кылъёсын верало: ах, тон озьы, тон ачид сыӵе, со копкиз, сэре кыл гинэ ӧвӧл, со киулы мар ке сюриз, соин ещё, так, тубаретка, и соин но уг тырмы, ещё дальше, эшъёсыз, отын мынэ, а палэнысь тушмонэз со, матысько, умой, умой, тӥ быриды ке, со мон интыез басьто. Вот озьы ужа шайтан, озьы ужа сьӧд пери. Но асьмеос сыӵеесь медам луы шуыса, котырамы ӟечез тросгес мед луоз шуыса, Инмарлэн кылыз вань. Асьмеос тодӥськомы, котькуд адямилэн Библиын гожтэмын, отпечатокез вань. Каждоезлэн одӥг. Каждоез уникальной. Весь ваньмыз асьмелэсь Инмар чакла, эскере. Янгышком ини ещё, со паймымон асьмелэсь кылдытӥз. Али паймымон кылдытӥз. Аслыз кельшыса, аслыз ушатыса, луоз со вакыт, куке асьмеос ымнырысен ымнырозь пумиськомы соин. Выль асьмелэн ужъёсмы мыно мышкамы. Кызьы брат Михаил аслыз внукезлэсь фотография понӥз, со выль телефоназ учкыны, со сыӵе числоез, со вакыт, со пичи дыръяз пе снимать-тэмын. Кин тодэ? Адямиослэн технология тодэ, то есть тем более Инмар тодэ. Кылиз со, что Это воззрение Иисуса. Толон нуналэ асьмеос берыктӥськыны ум быгатӥське. Дуннеяз улӥськомы. Толон нунал Инмар киын гинэ, сое тупатон понна асьмеос ӧпкелиськом, курком прощение. Инмысь Атаысь молитваысь тодӥськомы, кызьы куре Инмар асьмелэсь простить карыны пунэмъёсмес, кызьы асьмелы пунэмъёсмес берыктэмын. Асьмеос ке ӧм берыктэ пунэмъёсмес матысьёсмылы, Инмар берыктоз-а? Уз. Озьы мукетыз притча верамын. Солэн да солэн долгез вал. Эксэй кутӥз пунэмзэ берыктыны. То есть сюл варе чида мон вылэм, пе. Берыкто. Эксэйлы жаль потӥз, со лэзиз. Та ураме ик мынэ ни со шумпотыса, солы долгез куштэмын, пельпумысь груз, нылпиед, шуом, буш луиз. Адӟиз аслыз тодмозэ, а таиз мыным пунэмзэ берыктэ. Одӥг зарплата мында гинэ. Кудӥз, давай, шуэ, пунэмдэ берыктэ. Уг, уг. Чида, али берыктыны ӧвӧл. Но соос гекатыны кутско, али ик берыктэ. Со учырез адӟе эксэйлэн ляльчиез, кудӥз со адями эксэй дорын сылыкуз адӟиз вал. Мынӥз, учкиз, паймиз, наверно. Кыӵе со адями. Сомында долг вал соизлэн, то, ну, если чотаса учкимы ке, вераны луонтэм. Улытозяз ӧз быгатысал берыктыны. Мынӥз но вераз эксэйлы: со адями, кудӥз али тон весь вань солэсь долгзэ куштӥд, урамын, пе, али аслэсьтыз эшшо жугатӥська, пунэмзэ берыктыны, долгзэ. А ну-ка обратно сое татчы. У нас так кыл вераськон, притча. Кызьы юа, тодӥськоды вал, да, со Евангелиысь. Мон, пе, тынэсьтыд сомында долгдэ берыктӥ, ӧвӧл-а тыныд кулэ аслэсьтыд эшедлэсь берыктыны? Давай, пе, сое пеймытэ куштэ. Уз поты отысь, пока ӝыны пельзэ, шуом. Пунэмзэ ӧз берыкты. И гожтэ мынэ, кытын луоз бӧрдон, пинь сыскон. Бӧрдон и пинь сыскон. Со ӵошатыса верамы куке, Инмарлы асьмеос куриськомы, пунэмзэс мед берыктоз, со берыктэ, да. Матысьёсмес тадь учкиськомы ке, учкиськомы, нескелесь. Таиз сыӵе, соиз озьы, монэ урод кыл вералоз, таиз тышкаськиз, со умойтэм, мон сое ноку но уг вунэты. Простить каром асьмеос сое. А со грузэн ветлӥськомы, обидаен ветлӥськомы ке, Инмар азе султӥмы ке, со кышкыт. Соин ик таиз ар ялэмын ке, асьмелы ог-огмылы, матысьёсмылы султон шуыса, мед валаны быгатомы, кин со асьмелэн матысьмы. Котькуд адями со уникальной. Даже близнецъёс вордӥськемын ке, вылтӥсьын кӧня ке одӥг кадь но, соос одӥг кадесь ӧвӧл. Инмарлы кулэ котькуд адями, котькуд узиськем лул та дуннелы со. Вселенноысь судьбаез воштӥсько. Аминь. Сюлмамын улӥмы ке, визьмамын улӥмы ке, асьмемыз Инмар контролировать каре. Не таиз дунне, не телефон, не радар, со кинокамера, а Инмар асьмемыз чакла, эскере. 138-тӥ псаломез лыдӟимы. Чакла, эскере быдэсак и гожтӥськемын. Асьмеос султӥмы ке со азе, шонере потыны ум быгатэ. Асьмелэн шонеретмы только Инмармы, кудӥз асьме понна кулӥз, асьме понна со вирзэ кисьтӥз, асьме понна со гылтӥз аслаз виреныз. Котькыӵе религия, тодӥськомы, со отын вань курбон быдтон, курбон сётон. Курбон сётон со, куке аслэсьтыз улонзэ адями воштэ мукетэныз, то есть пӧйшурен, животное, шуом. Инмар нырысь ик ачиз, шуом, курбон сётӥз вал. Адями янгышам бере, райысь уллян азьын, кызьы со адямиослы дӥсь лэсьтӥз, куке Адам, Ева асьсэлы сьӧлыке пырем беразы дӥсь лэсьтӥзы. Ӧй вал на соку таӵе дӥсьёс. Куарез кутӥзы соос, куарлэсь лэсьтӥзы дӥсь, юбка, шуом, или ещё, может быть, кыӵе ке но, ну, ум ни фантазировать. Куарлэсь дӥсь лэсьтӥзы. Инмар юа: Адам, кытын тон? Не значит, Инмар ӧз адӟы, со писпу сьӧры ватӥз шуыса. Адамлэн кызьы вал ответэз? Мон, пе, гольык. Фактически вал со гольык. Аслыз дӥсь лэсьтӥз ини со, мон, шуэ, гольык. Инмар соослы дӥсь лэсьтэ. Кинлэсь? Кулэсь дӥсь лэсьтӥз. А ку басьтон понна кинлэсь ке но со вирзэ кисьтыны кулэ, ведь. Животнойёслэсь, пӧйшуръёслэсь кинлэсь ке но со кузэ басьтыса, Евалы, Адамлы дӥсь лэсьтӥз. Соослэн син азязы кызьы вир вияз. Соослэн янгышсы понна. И котькуд религиозной системаын асьмеос адӟиськомы, адями аслэсьтыз янгышсэ Инмар азьын шобыртон понна, со кинлэсь ке но вирзэ кисьтэ, со сӥльзэ суто вал, яке сиё, пель муртэ, ну, любой система. Осьтоно. Но берпуметӥез курбон — со Христос. Пудоослэсь, ошъёслэсь вирзэс кулэ ӧд каре, но мыным мугор кылдытӥд, берпуметӥез вал со. Курбон, берпуметӥез вир кисьтон. Со дырысен асьмелы, христианъёслы, ӧвӧл ни кыӵе курбон, но курбон кылемын на духовной, куинь пӧртэм. Апостол Павел еврейёслы вера: ымын Инмарез данъясь емыш. Жертва со общение, кусыпе пырон. Арнянуналэ асьмеос татчы мед лыктыны быгатом шуыса мар кариськомы, дыр висъяськомы, ӧвӧл-а? Черке мынӥськом ке асьмеос, мар ке но мукетсэ малпасал, ӧвӧл-а? Адямиос, вот, арнянунал, соизэ лэсьтыны отчы, отчы, отчы. Ну, леле, но соос ваньзэ палэнто, арнянунал только Инмарлы сётоно. Собере благотворительность, то есть со ӟечсэ лэсьтон, это со еврейёслы, 12-тӥ люкетын со гожтэмын на. Быдэсак лыдӟо еврейёслы, 12-тӥ люкет. 24. Сразу, ну, еврейёслэн гожтэмын со. Сыӵе курбонъёс пе кулэ Инмарлы. Инмарез данъян, кусып возён, жертва общения и благотворительность. Ибо таковы жертвы благоугодны Богу. Вот асьмеос, асьме куспын ужаны, тыршыны мед луоз шуыса, благотворительность со шуом, яке коньдон, яке аслэсьтыд киостэ пе ӟечсэ сётӥд, а транспорттэ сётӥд, ну, материальной со, ну, жертва. А жертва со курбон, соиз, кудӥз мыным аслым кулэ вал. Ӧвӧл но, уз лу со курбон, кудӥз асьмелы, ну, лишний, ну, ладно, со коркась куштыны, ну, кулэ ни. Кытчы ке но мусорке, вань адямиос куддыръя, мыным тоже жингырто. Валера пе, вот, мыным кулэ, шемарен, со холодильник, яке диван, мукетыз, вот, пе, всё, ну, ладно, куддыръя лыдӟиськод, малпаськод, ну, мыным кулэ холодильник, учкы со. Адями ӧтиз ас дораз, просто квартираысь поттыны солы. На кинэ. Мон лыдӟисько но просто раз курисько. Малпаськод, со курбон ӧвӧл. Адямиос шуо, мед ылед, Инмаре, мар мыным кулэ ӧвӧл. Ӟуч сямен, на тебе, Боже, что мне не гоже. Со курбон ӧвӧл. А курбон со куке аслыд кулэ луысал. Кызьы самарянин со. Аслэсьтыз коньдонзэ поттӥз, аслэсьтыз виназэ, аслэсьтыз вӧйзэ, со сӧрмемезэ, солы пайдаз басьтэ. Да. Вот со курбон, куке асьмеос сётӥськом Инмарлы, кудӥз сюлмысь асьмелэсь люкетэз Инмар пунэмзэ берыктоз. И вот вӧсяськом, Инмар бакель мед кароз, куке асьмеос тыршимы ке, шуом, ог-огмылы ужаны, тыршыны. Награда кылын ум кыле. Таяз дуннеын ке ум басьтэ, но Инмар асьмемыз бакель кароз. Обязательно. Али султыса вӧсяськомы, куромы солэсь ӟечкылзэ, Инмар сярысь вераськомы.